Күтүкүннөн-күндү, күйөкрандын-күрөчүлөр, радионистеячилер, эфирге тайм аут спортивный бири, унагытачы Николай Бестинап. Де, бүгүн биги студия бетигер ылдыткерле Сахар Республикатын спортка, онун физика культурага министри Леонид Николаевич Спиридонов. Де, кепсетер тема бут олус элбэх. Үтүкүннөн. Үтүкүннөн. Де, элбэх кеги бу рөбүлдөргө болар турар биги сахабыт народунда атырдыбыт кен туттар олимпийский чемпион мыт Роман Михайлович Дмитриев керейгер ытыллар көңүл тустууга элердерге народтар экерлагы турнир туунан билектерин багараллар анан же бастан олонтон сагылыхайм багаха кини төрөбү күнөтө аха анан туух тирэхнер боло туралдар Өте күнден күнді радион істәшілер, бүгін ұттан бейгі бұл бейгі ұлы спортсмен мұд, ұлы кейбет, олимпийский чемпион мұд, Роман Михайлович Дмитриев күрік дейтін бастығы күні жүй ағаланына дейін әтекін бағырын. Бұл күндер кеттін спортсменнер бұты бәе, ұнатты бүгін бары көтен келілер. Білергіт күрді өтті бұл Были этюлях, эдитор быт, почетный эдитор быт. Эми келлилер. Бүгін беге 11 частан бұл Роман Михайлович Дмитриев павыды негарти емметтон. Себекке жербелерін урамметтон. Кедені ақтан санаан асты быт. Бұл ебекке уругаттон. Кемсенге Васильевич Месников, Каленкеттің Алла Михаил Дмитриевич Гуляев, Антонина Сафродовна Дмитриева, бұл Роман Михайлович Керген. Кене оғыты Мария Крылова. Оныттың ветераннар бұд, бейге олимпийский чемпион бұд, Павел Палыш пен еген Александр Иванов олимпийский призер бұд. Кәлін күттің ұлылар, үлдәғіл бәға тұн бұ, спорту сәңі әрәтшілер, мекәлінлер бұ, тұқы тәрәйінгі күттің ұлылар дейхін барын. Оныттың 12 жастан әме пресс-конференция болла, бейге тұн пресс-конференцияға Білергіт күрді өттін қас күріқті айы оңыр ұбыт. Оныттан әме бұл бейге бары дейіммет, турнир туғынан кәпсі әммет бесеңдер дейбет, бейге топачатының өлжеттар бұд. Күттің ұлылар, оқыдық Абдусалан Гадисов, бұл юниорский возрастқа старший тренер, оныттағанан Алена Карташова, олимпийская призерка, әме бұл күргіттарға әме старший тренер болар, кенекәлен күттің ұлы Григорий Пройко, деген старший тренер кыргыттарга кыттынылла Петр Петрович Емшанов федерация атыттан бир дадылак бойту аты келен кыттынылла онотон бу күндү аудитор бу деме келендер бары эти пресс конференция кыттынылдар деген эти бар то бүгүн судейский семинар булуктак Оны тағынан ұттан бұл асын болыр, күріқті егер тұнзай афқылар, құмылалар, представителер күтті мұнияқ болуға. Ол күрді өті бұл бүйінгі күн программынан барар дейін әтек маған. Асын ұттан тұсты бұт сағыланар, Триумф кейінігер, Өрігөй кейінігер болар, оны бұл мен ұттан бары келен көрін-көрін. Бес яғын күргіттар. Тұсталар, асын, оны бес яғын олаттары тұсталар. Кири басқа да? Кири басқа. Кири басқа. Бұл Роман Михайлович Дмитриев кенерді басқа ұратшуыд. Бұл бұйылғы күріқтегі ұратыта ден ол. Бұл турнирге беге бұл әдір күргіттар күтталларын келдер дебет. Тоғай әтір білергет күрді өтті күргіттар тұстуларын беге меттін. Сайындарар бағалақ бұд. Оныттан бұл Иван Ерегин турниргер көрбі күт. Екке медалі, екке бронзовый медалі әттін. Беге күргіттар бұд ағаланыр әме бейіне бары өтін. Бұл Сақай әрін тұстуыны таптатшылары үйерді өттірі. Оның бұланы бұл әдір күргіттарға бұл турнирге келдер әмет бейге сақабыт сергерін тұн. Күргіттар тұстулары неме сайынларырға бір ұлыған ұлық болу деймет. Тұл келдер деп тен әдегім барын. Де бұл білген тұл ұстып кем, қатшық кеме, оның құлы бұры. Түхе дөйді көлі қасты спортсмен ағалылары бары интегерге болып тақтыр. Тұл білергет күрдік, білген қатшық кемінер, ол кемінгі дөйділері ағалар сүрді ағырған. Таз дойдулары келелілерігер. Ол күнен барынты бұл федерация Россияны күтті, тұсту федерациятан күтті, күшкілілі әмет Петр Петрович Емшана көмілін ұттан. 12 дойду бұл турнинге бұл бүгін бұл келелілер.
Кыргызстан, Иран, Казахстан, бар, Азербайджан, Греция, Индия, Таджикистан, Молдова, Белоруссия, Монголия, Узбекистан, Армения. Я он тухпут кайлахтер тунан нараналлари бристери. А то бүгүн пресс-конференция биеги көрдүбүт, бу то медальдар бүтүн, биеги год на то медаль, он үч медальдар бүтүн чөй сакайды чөй дөңөрөт. Он то анан быйыл чемпионга то поезд оңор болот, аны кылы туунан. Эдде билинен билген поезд булгантан каз бидди. Урут лентте те боллагына, Эбиски союзагына чемпион деп билген аны кылы тон бары. Пое соңырындыр, оның үліттір болыныр. Оны тон баста ұттарынға 35 тігінші, кесті әбіттерге 55 тігінші, оны 100 местілерге 15 тігінші қатшыннан ұтылар. Кіргіттірге меде? Кіргіттірге меде. Ото бұйыл бұ, оны яған кіргіттір тұсталар, оны яған оғыттыр тұсталар. Ол ең әлбәк ұчасыны келі 272 болыр, оны тон оған 3 Он из Катачта Киспор. Он не клухан, он любой участник Барболда был. Шеп, он кунду крачилер, кунду стечилер, барагатен, хасангатен, хагалан. Бетнисе, суббота, ребель кунерге, где барангат, сахавола тергар. Голден, он андайду от тахтеренде, тахтан юненерер, хангахулустере, или хархат на корен, мандык. Хастаптах курахтыхи бол батагаратта, онан хаяндаганы баран гылжарын. Сөп, онна де тухпыт Азия оғылары, спортивный ойнулар түміктәнділер, бейінлер тух, де, улыхан жонды урыт кепсиде бұлық білген әлінген кемген де, үтчакка де болғымты, оғыларғы болғымты урылары наға жүгей, де білген бұйылғы Азия оғылары түхе тірәен нәқтік астай. Мен бұттан екес Азия оларын, көңі Азия оларғыр барматы күттіңі ұлым, ағылытын ең бардың көрістім, тәрәйінен әме көрдім және дейін барын, бейетін сақай әріттен сүйшіге кей барын көрі әртті, тол егер бұл бейге салаятшылар, тренердар, оны спортсменнар, спортсменнар бұт әтті өншігі, кей оғы қытынна, білергіт көрдік бұл Көріңгі күріқтегі болды, бейі сақалар 12-тен 6-та яғаныңыр күттіңілді өт. Яғаныңыр көріңгір күттіңілді өт. Бұл 6-та көріңгі күттен бұл аттан ағыс медалі ұлды өт. Бұл ағыс медалі тұл бейге бұл бастықы оңыны күтті тәңден күрді өт, кәлем барам мұт, итогавай күрдік. Оны тәңден күрдік бұтын 19 ұллаққа Рүнкөміз келбіт, онына төт бұрынзой медал келбіт. Антон, бұл бейге ағыс медалі ламыт бір күлкөміз медалі ақпіт. Онына үс рүнкөміз, онына төт бұрынзой медалі ламыт. Антон, бұл әтергілі топсарды бұд дейін әтеқі бары ұрыққон үттін. Оны тұн ұлған әрәмепет, хоккейстер бұдгер әрәмепет. Ата хоккейстер бұд әрі дәкөм матылар дейін әтеқі бары. Олды олар тұн олықтар бұдгер әрінәбет. Оны тұн тұқ тек бұдгер алғы үлелелер бұл. Үлелерге сауларын сауруқтырын тұн бұл кәлін мұнияқтан білген тұн әнеке үлелерін қайысқалан Болдырын әме Владивостокқа жүйіп бұд, Владивостокқа тіктіңді әдәкіне бұ Кузбас дөйдеті сүрді күске бөлімден мүт. Оны тұң бұ бәлірін губернатордыра Сергей Севилев,
Сюдеган спорты юрибит сюдеган улахан барагай доктор тупуттар, объектор тупуттар. Кенебе айтамен нюрингерге колмарга билейдет. Нюрингерге колмарга билейдет. Оны кене келегаттан бұл спорка сюдеган улахан. Бедемане урулына дейін әтелдер, оннатон объекторын көрімет бәвет тағыны. Сюдеган қаяты бұд, сойды бұд, де қаяп ледовай дуарестары дейін де открытие бұл бұл сере. Ол Ататыр Кузбас арена дейін бар, ұлхан объек, ол объек 19 көрінге спортивный зал бар. Бір объек егер, ол өсі оны тағанан екі игровой зал, оны бір ұлхан манеш бар, ол манештары әттен артығын чеке көрі Улахан волейбольный манеж бар, центр бар, оны тон бек күріқ дейлері еталдар ебет, оны тон дәрәйіндері мегі еталдар ебет. Оны күрінді күлахан объект тұтылдарын тон бұл тұққа, Кемераваға тон спортса дейтерді дәулаған туын ұрғачыр. Оны Новокузнецкеге әртті, Новокузнецкеге ме бар үкі улахан объекттерін реконструкцияң ұрбыттар, ол реконструкцияң ұрындары ме объекттер үшін дәулағандар, оны тон тұққа бет. Улахан сайды дейкел біттен білеті көрдім, бұл Кемераваға. Оны тұн тәрәйін өттіні әтір бұлда қана Кузбастар жыққа атынлар, бұл бұл Остогу тәрәйін әдәк бұл олы сүйедіктері біттен. Маш тұбығы тұғы арылытын көте біттер, әде? Оны бидушай бұд Алексей Егудин, олимпийский чемпион, Диана Плющен, кен күлігі дәр, ханқылығы дәр, ханқылығы дәр, қаны қарайлы, оты идекал бітәде, бәл бәті, тұқ пара атыр бұд спортсмені бары балды. То білігім бұланы бұ Азия қолары сүрдәк тәрәхінігер Росияттан ұлған венімәне ұрғылдар болды. Ол күрдігі, әді әпеден күрдігі әлбіғ олимпийский чемпионна келемірді. Оны тағанан әлбіғ олимпийский чемпионна көлін ғылжеттан бардылар, оны ұлған тәрәйәчілер көлін бардылар. Алғытығыр министр спорта Олег Матыцын бәті көлін. Арида, оны тағанан кем Станислав Позняков, олимпийский комитет президенті Арида, дегінады, оны тұн губернатор Сергей Севилев еме бәт Арида, оны тұн бұл бейге международный комитет бұл Азия, олар международный комитет президенті Владимир Максимов Аридалар. Ату бары өлбек кей көрбіті болы телевизорынан, оны көрді құты сүрді, оны шүй ағылы болы дейін, әтекім бар. Бұл көріңгі көріңдерге, анан бұл Евгений Плющен қалақ келіндер, бұл шоу көрдіріндер ұнттын әткеретенің ұдылыр. Сүрді ағылы, тәрәңдер ұлысы чөй, бейге мен қолығыра, мен сыналыр бұнан үрді үрдік тағымға сыналық Әменде күрдік үддік тәрәхін әқтық аға демет әрін әбет. Оны тә бәбет анан менен үләлгер көріңдер біп алар, де? Тұсту болын, тә барыта бүлін хамы етім әрінер көріңдер біп. Бокса болын, барыта балар, де? Чәпчек атлетика. Білергіт күрдік бейге ағы бағылық бұд, Илдар Қамбыт, Сен Сергеевич инициативатының үлбет өтсілі ағы бейге төттірі сақа әрегер тәрер болу бұд, оның бейге ұлғанның мақтана бұд, Сен Сергеевичке. Оның ұттын бейге ұжы бәлімдерін еветін сағалаты бұд, бұ Международный комитет, тұғы Олимпийский комитет Росии бұғарыдынан бұғар бұттыра, оның болдағана бәлімдеріне бары тұрар. Хақайырыгар бейі бүгінгі күнде қатты спортсменнар бұд, бұ возрастары деген үже қатчы көрілден бәлімдеріне збордар барылар. Оның ұттын спортивный объекттер бұдын, элемоннар бұдын бұ сайынғаттан сағылықтақ бұд. Оның бағар бұ объекттері әтшілер ең жонлар бағар мәйді тектерін сөп, ол күнім атын өйде қынады, әйінгі болар Азия олар өр бейге бәлінені ремонтлар еді ұт. Бейге дейте Азия кемігер үксін ремонт қашынын берілдер ана. 16 ғыл ақыр ремонтын ақтарда объекттер бұд. Олен болдағында қырды қалай бұдтар деқа олам ұрысты деген таққа, оны білген дебу Азия олар болаларын Оны күріқ дейіні етар бұтығар ұлған тоқын ұрықтақ бұл. Өшіңі қандық объекттерге ремонтын үлеті бұрықтағы? Өпсай өттің 16 объект... Жүкөскеге де? Жүкөскеге күттілдер, атытылдар, оларға барлығыр бейге өтті ремонтын ұрық бұды. Оны бұйылың ұрауыт, основнойының ұрық бұд, ұлған тоқтарын қолы бұра бейге кірішілер бұд тестерлерді әтілгеділі там. Ұлған ұрықтар тоқтары көтеліне дірер келбейді. 16 ғылдағы енді тұтылдар болай. 1916 ғылдағы тұйыз. 16 ғылдағы тұтылдар, ол ең ұрықтары 15 ғылдағы енді келбейдір. Ол ең основной тоқтарын ол көтеліне дірер, ұрықтан кірішаларын ремонтынан дейік
турбаларын уларытан ден. Онда нәйел біле космический лимонныр еген әйел оңырықтақпыд. Бұрт дегеніне. Сөй, бұты бұл Азия олар кәнеттен тұтай ел Москваға бар бүккіт, де? Дергәтсенің онына де форум болды, әті туғына. Азия оларға жан барын мен ұстынан Москваға тұн бұл беге министерство түләйттірі, оны подведостыны тілтелі бүділәйттірі бары Москваға теймет. Мы вместе спортен форум гаттыны лыут, антати форум черчичнен коллегия мен спорта болла, тахамы основной болады. Бұл үкі үлбекке ғылақ түмік отчеты болла, министр отчеттаты. Онна бұл сүйтбе үс ұллаққа, тоқ сұллақ сұрықтағы өлейді бетін мұнияған атығыттылар. Оны тағанан бұл білергіт күрдік. Екатығынша сүйтбе үс сұл. Россияға ме бұл вейске культуронның спорт сайды бұта сүйт сұлы. Оны сақа әрігер әме сүйт сұл бұд. Оны бұл Россияға сүйт сұлы боларынан старт берділер бұл старттен. Кем кәлін Дмитрий Чернышенкеден заместитель председателі правительство России, он спортминистр Олег Матыцин, екен біле кнопканы баттаннар арыйдылар. Бұл арылан он бұяқатты бұл бұйылғаттан юбилейіне мероприятиялы сағаланылар ден болар. Оныттан форумға сүрді әлбәқ темаларынан бұяқатты үйрәділілер, оны кәпселіллер, ұйтылар бұтығар әппетілілер, онын ұлыс тоғылақтыр, мұндық бұл форумлар болалдыра. Бұл кәнеке кәкке біреме бұл пандемия ағылығыттан әлбәқтан ұрар болылар. Ендеге, айте әме сүрді ағын шүгей, бейге оны тиемет атын регионлар, министрдарын күтті, атын регионлар опыттарын, оныттан Российская Федерация спортының министерствата регионларға тоқ көміне оңырурын бұртын білсеммет, бәйбіт ұйтылар бұтын ұйтылаған ұтын үлелән кәлі өттен әтекім барын. Ол еңіктерге бәйәтсі жеқанады, түйесілді оң сайдыр. Оны ұтын аналистан мұт, білсеммет, бейгіл әлігіпіде жәпшіке олар бұлай. Сөйіп, аны өсі бір ұлған бірі ек болары тұрар, мұсыстар дінде. Ол онына сылынақсын атыр бұтты спорт сұлыстары кәлерділер, бұйыл декім нәк кәлерділері? Атын білергі күрдік, бұл мұсыстар дейін әлер үтчаттар көмейін Аллах тәрейін болыр, әлбәк тұққай қайысқаға сығанына ақбарларын төменінер бір ұлыған мероприятия тәрейінің ұры бұд, оны түрейінің көмей болыр, біле тұқ тәрейіні, астанной тәрейіні, оны тағанын ол чәт-чәтінен сүрді әлбәк тәрейінлер болылыр, қаз бенде тұн қайысқаға, өйрәққа, музыкаға, спортқа, көлі тәрейіні болыр, бейгі тұн спорт кендерге тұн көмілі өбіт бұл тәрейінге ол күрдік бейгі бұлырын еме олимпийский чемпионлар кәләнлер Аделина Сотникова кәлән тұн фигурный катанияға ме мастер-класс көндір біте бұл Аверіні ден әжеді балтылдар кәләнлер ме құрыштан гимнастикаға кәләнлер ме көндір біте ол чәшеден бұл еме әлбәқ тоқтыра қалауыт олимпийский чемпионлары, чемпион Андойды чемпионларын ағылауыд, ол көдік Сене Дудкина кәлектақ, құлыштыны гимнастикаға олимпийский чемпионка, томи Андойды чемпионка та, оны тағынан Лала Крамаренко ден бұл құлыштыны гимнастикаға Андойды үсті ғуляқ чемпионка та, Европа чемпионка та кәлектақ, Камила Валиева кәлектақ, кене олағына әме олимпийский чемпионка, фигурный катанияға кенді кәлектақ. Оныттың самай тоқ кетер жүк кейдері Никита Нагорныйден бұл спортивный гимнастикаға олимпийский призер, Андойды чемпиона, бұл Россия, оныттың Европа чемпиона кәлін береме ұлған мастер-класы көддірін оғылыр күтті көрсеқтақ. Оны Дарья Спиридоноваден әме олимпийский оңы үрін көміс призері кәлін гимнастқа кәлін әмейді күттіңі ұлықтақтар. Бұл маңды күрді ұлыққан атты спортсменнер кәлінлер. Бұл көліңдергері бұл баққа оғылары күтті бұл тәрәйінге барды күттіған көршейлерің орын мастер-класы көлдіріндер үйләне қайысқаны тұғытанлар бейгі спорт бұл сайдаргер. Оғылары спортқа ұғыергеттің бірінен анымынна Россия түрге тәкітерділер де, әдәддерге. Оның бәлем қайдақ бара тұрарай? Ата білергіт көрдік, бұл Россия әме бұл юниордарға демолар болады. Әдәр үтчаттарға бейге Россия пернистатын етіқті ақылманда сақай әрігер. Бейге бұл саңача
санатуха тохто болгы барар биремега үктемет бет, онан болнағана білген кылгас тохто болгы бара бұд, онан ол кәнеттен үйтілері ұлан сағалық бұд, доғыттор қанадар атыман. Күндісті әшілер, күнді көрі әшілер, әйгі тайм ауыз спортивіне беріне көресті алыр оғыд, бігі ағасы фейлге өлілі бет. Оннатон үйтілері ұлан сағалы бұд, режиссердер Марияна Городова, Михаил Эберстап ұлықтыра телефону. Онан спорт министрігар Леонид Николаевич Спиридоновқа бәйіғат үйтілер күтін бері қатын сөп дағыттар. Де, үйті үйті кеддінім, но, істе қайын, алу. Алло, дұрабылыру. Дұраба. Бұл ұсалдың дүсініттен апнасып Егор Егорович әребі. Мен Леонид Николаевич командың бапрос тақпын. Қолабыры беге әті ұрып, мақтады, тады ашыла қалабыз жүгі қайпад әттіктерінен мантан дүсінттен құйыста қойпанта аң келдерін қатақтар бөтпет. Қырбетін болы әттіктері оңға. Аңдай ты күйісті ақтыра бара қалбеттері де. Жауаланына қалбеттері қаретінде ұйпан білілі ұсқай жасамай біте әкі білік қайпаққалар қалабет жүкті ақ әркеті ата-атан бара қайпаққалар жа тоқты ұрыптақтарына ұйпан білілі ұсқай біте әкі ұра қатақынман сәтті медірет ағы оны қатақтады. Онына мен кіл анна сөйген алып бұдым. Онына болағына туақ бауы бұда. Түріуім олақ бәйті қайдарынан бар бұды. Я он тонлата кинилер маска жан эфиганнары барларынча Аркадий сыя бай кайтылабыт намар бутчара. Мен бала билиге маннага тийлакпы. Колобура бийги ите туакка. Ите ал жетин итинде каннара те триунга ду матунга ду ите ал жетин коону оран баран бут оланны спасмандар бутун чисте барларын киллерен бут оланны. Ите ал коого сырдындан бути мен күйісті ақпын жән, мен туа. Мен барларын қайықты ақпын, мен сұм сабын жән, оғындық күнілері өреді қанады. Қолыбыры әдім, мен таларыстады әдім, құрызин дағыны туақтағаны күнілер, кешен дағыны. Сәп, чөпчіл оқынады еті бізін? Сәп, еті бәрінді, кейденді барышын бір спасы, күрақты еңінді қыджалар әбет. Сәп, чөпчіл етін? Aha, sebab ada debit ya. Debit dah. Eti gini ada debit. Bebe betul pasti kain. Elbak ke hari hari yang bagar. Bahagia lah ni debit. Ini us tumit debit dah kena. Ayah erak ini lewat. Oh, ibu antara tar. Sana apa mana sih Maya? Bantu kan? Dari ni kelas ke. Bu, lemak tak kotor beri park atau tar skap. Stadion tasangalan. Betul apa itu rosak kedua. Sağdığını ütüye kanadı hatta. Ütüne sunos kamera diye bota turar, yudan bota turar. Hepileri batırı ya Irak'tan az. İyiminle Üçatlar kanallak, Uspor kanallak, Üçüye stadion ne? Plasa akıda Veskan kere söktü mesajları bağlılar. İli basta kıda kihine. Ana bile kihine bota keliye, onun bile matta bulsanı kökördüğün ağırdı ülesin küske ütüye kanadı. Бұл ғылтын үттіқіні табылары болу. Үшіңіне, Араман Димитриевкі 15 ағыр ехейіл, тоқты бәттеған кейіні тақсырын әрдеттен үрітігі қалар әді әді. Үрітан маңын әлінгені қол бұғын бұ масла информацияға тағырап кәм кәлі әйен ақайдай. Сөп, мақтал, үсі, үсі бір үйті. Алло, үші күннен. Үші күннен. Николай Гаврилович. Олох, где долгий дом, еще военный корреспондент был в спецоперации, как Тагеллерин. Олох, Чегенник, еще один репортаж, пять минут, Аргар Аляхай, долгий дом, дебит. Черт был, Чеген был, Чебдиги, Аляхай, еще один хрит. Еще патриотизм, Кордерина, Аганта. Мак, военный корреспондент, не хуже, не слабее, блин, теряя для Дюнера Гурду. Махтал. Он, идиотик, да, Николай. Махтал, ага. Все, пусть это попросит. Он на вопрос, Белярина, министрка. Бо че не учили тяха положа руку на сердце, хой кусыларга биту сту вот хайдари мельтяте до хайдах. Унюри не менее денег этим бедде. Вольная борьба хайдари бир республика тер хайдари мельтякурдок. Не считая легионеров, берем борцы букула, вот легионер ден во хатым был. А ты вот торгаки себе дядмар. Он у хайдах тихо не гонит. Четко ясно конкретно это. Хайдары. Вольная борьба состояние то бу биеха республики кизах сарики кизах. Это командный ох. Мақтал. Сәп, әсәлгер еқытын сәп, әсәлгер еқытын сәп, әсәлгер еқытын сәп,
Вот эти Q1, То бу Игорь Егорович токчен эте тегал жете ду косту бары болдур ден. А то бияка бу сака эгер атарчы жете бар, жигинен багалак кей бартанда тиен кай алгыстандан да хеп алгыштар да баалар, аюттар да баалар, дагаттар да баалар. То бийис партияндар бу сиджалла, онда албак хегге калуури минеметтан. Хэджан кэлбэдэ мэджи дорога хэджуту, ордын буллагана. Спортсмен итагайр ки итагайр итагайр. Каз бидди ки бир ки инэр итагайр бэд. Ордын буллагана элбэгтэ бэдэра көрүйлэрінэн атта хэджалар ордык булагин. Эте вэнцэп. Антон буллагана бу Ибан Турантаев эти итигар ртэ бу бейгэттэн эйл болар дейте Азия оларын чэрчэтнэн корот тэмэ бу улсаны киргэтэйгэ растаханга отмасалар дутуэрэнтэн үлэнэ хайсханы Сағалыргетті бұланына әджер, оны бейгетті әтейіне әтейік біт, бұл көрет салылты түгер. Оны кейіне дейді дей. Роман Мақалаш Дмитриевті оны антын бұл 15 жылда юбилейіне түгі өрті кейінені оңруден бұланы керен тұрар, ол бұлан жәшетінен антын бұл үлі бұл тұрар. Режиссер отты бұл кәпсетінен антын Никита Рыжакову талантыравы сценарий құрылуыты. Хайдак болуктаган бу келгени Антонина Сафронова татан сөбүлөшүп бит ол сценарийге. Билген болгон атын хайдак режиссер көрөрүптөн ол үлөтө кайсыкта болуп турар. Аны бийгеттен бу докторуна атан жигинен бу жугаш жандарыптар онуна келгениттен үй талаак кайда болур. Аны бийге бу министерствонун көрөмөтүтү кийинен өттү кайы жабыт. Сәп, халгы ылабыт, итилары. Алло. Алло, үтө күннән. Үтө күннән, аха. Бу жүгүшкәдән Владимир Зону. Мен дохтен итилақ, Юрий Николаевич. Бу инвалидтергә һәм теди тадыптины би спорт деген, оны спорт высы достижение. Идинне аяқты яқа күддәл бақатчыны көрегіз, ә? Ондан бу, бұрысты инвалидтергә би яқа түшкүлтүрәген ден хуақты, мен қолуы қара хуақ кейін, әпті. Камар херим хуа хапты, мен кімді хиет ахет жібат, а? Оны хамы шуи тоқ көрін хамы ден, да? Оны ханнары бу оптоусыздар херіге туара қара хуақтарға бұл спортивнай плащаға күнді оңырын күп олла мен қолор тоқтанады тұту ахаджа мүн күрі ла херге хамы ақпын хап болуын күнді хапты. Оны қандары бұй харалар ма пұрасы дейх уақты. Сөп, әсі бір итін ұлан баран қойдық бұд, алло. Алло. Арасынан қалып бұд, халғы әрі еқітін сөп. Ата бұ, үз үйтеге керек қа, манна болағына бұ, тұсты, мәлті әбіт күрдік дейін. Әттілер, ата бұ, кәккен сұлларға күрдік қа, нүктен бол батақ. Бұ, кәкке қаларға табелергет күрді бе, қай жүй әдір әтчаттарға екі түгілі ақ, Россия чемпионнақ бұд, Стас Виновойовда, Лев Павлов бар бе, қа білен Россия лидері бар. Оны тағана толықын жоңғытын Капуловтақ балар. Оны тәй легионердер, ұты патриот болатақтар атын жоңдарден сұйы өйді біл. Беге олаттар барыманнар жилелер. Кәлі барар әжелер, анына өйді. Тоғырға ұрықтар, оны арендалан құлығыр Белорусия айнатын. Жеге кіргеттерін жабарандар атын олған әр жилелер. Ол күнің бұрын кендер ұты беге сақа олары бұлай. Ақа жоңы, ақа олары. Қанттан да күдіңдер кендер қайдақты олары албаттар. Кәләндер отын дойдылырыгар хэм бір туалақ болылыр. Кендер дойдылырыгар бұ спорт сайдарыгар оны отын оға жон чеген болырыгар үйлене қамнаға бір үйді айдалыр. Жоны күтті көрсілілер, оғыларға мастер-класс көтдірілер, көрсеуі оғыларға оңырылылыр. Кендерге тәте бейеққа возможность берілер. Бағдын дойдыттан тақсан, аңдай дүгі Европаға қылығыра. Тақсанлар бұ сақанарудың атындарлар бір вариант тен әте қаулы. Оның беге олаттыр бұтын өндік ғанайыр бұт қайдық сыға дей ғанай өн. Оны тұн тұсты өмелті әті дейін бұл бұтақ. Тұсты ұрқаттан беге Россияға бір үкке бәдәрі ла чықты. Ұрқаттан. Кәнеке кәкке ғау бұл Виктор Лебедев ұттан Россия лидері бола жығыта. Ол енді де оның толғайдылар бұлай. Сөп, оны бұл Владимир үйтті, де жоқ ұсқайттан? Қарағы соқын еті оның өттен кене қамар,
Отан диген специализированный ден эти этераулади, карага хоктор дегенлер мен камалар дегенде. Тону толкуйдан көрүп кайып мен бастыгын эмнеге эттим? Бияка центр адаптивный физкультура деген центрде акпыт. Аны онтагылай бу спорт айдарыга үйлөнө кайсыкын деталдар мекендерге тон. Бу ыйтыны тон каян деп мен проработкалан деп мен тон ток задание берем деп. Салгыриенин хам интриген ыйтыны бербикке биги бу бири-бири спонсора Iron Collection. Бу таңаһы оңорор магазинтан ияха компаниятан ияха биттенчила сертификат бу айранден спортивный экипировка оңорор хамандынан хакасты казын сөп олус чуй хачысты балах таңастыры бу азия олоро амия айрантан хакасты абытады ди азия олоро спортсмендер уны тухтар тренердер худжиялар де өссө ыйтын ылабыт алло Алло, үтөгүннөн. Үтөгүннөн. А бу намлуун абыннелегиттен спорт инструктору сипсеп кенеребин. Мандагы айтылакпын. Эте нелектерге чөл ологу тутугу нелегенине спортка сыгыры күстакты кете политика барар, аны күстакты гөлөлөккө жанын ырылар баалар, күстак улалла бараллар. Аны бу туханнак конуутугар үлөлөхөдө жандар камнастара камнасы өттө бэте минимальный прожиточный минимум гаратек нехер, он антон урден септоген. Пизруктар хамнастара болны урдета, он пизруктар бедра ола туспа састуғды бараллар, он антон бу спорт инструктадыра уйокуттуе. Сеп, мақтал, айтынеген, де, арбынтан сип-септен спорт инструктар. Эсі бір ұлы, қадым, екке ұйтыға, құрыйды оқпыт, алу. Алло. Алло, ага. Здорово, алло. Здорово. Ну, я говорю, что у нас много депутатов говорили, что ты мне макаришь на ладно. Им были только такие, что он там маю дали, что кусты готовы был, да ты. Все. Махтал, где бы икки идти ухой духа. Бо хамнас чагыратын, бу сипсе бета кадны лидерде олар эмне араксалар? Колобради школа лейте, управление спорту лейте или жүшүшө лейте эмне араксалар? Кажык таанда то бу спорт эгетигер эмне кажык хамнас бу тренер көдү айтадым. Кине физрукпун бо тахтыта же. Школа ле. О, аны таана бияктан доктор эмне балар бу инструктордон колобради управление спорту тетигер лейер болом отого эмне болон деп. Методистер балар, доктор эмне балар. Тухтихай были инструктор баллар, ин олондуктар эми баллар. Товар тренер болу ди. Ал кылмарантан тренер боллагана тон дигине камнар тренердер кендер арыйдык, анда тугунан барлар аттестация ген барны тектерин арыйкарланып дер. Анда бу инструктордар тоо ийне төтүгөр. Методист ийне төтүгөр кинде камнас мыккыра. Эти төтөтө мин туруду кетте беген онда тугу эттүгөр үле Бүгі тұн ұрқаттан бара тұрар әйтсі. Бұл министерстіға келен бұрын ме көрдауым деп өтті. Құрттан барар, оны тұғыра келді бұл, оны бүгі мәтті тек айысқаға өлі өтін өтабыт. Бұл арсан еқті әқпі, оны Қырылан тұйым бір ұлатар, бұл әметін Қырылан ұн бұрыған енден ұлаттылыр. Ол күнім бұрын тәңден көрдіға көндегі жұталдаттан ең қаралылай. Ол күнім бұл бұйылғаттан тоқ келді. Бей тренер бұт бары тренер-преподаватель ден 127-й тоқ закон келді. Орыт бары әме тренер-преподавательдер деде. Онда төттірі тренер бұл бұттары. Білін төттірі әне тренер-преподаватель бұйылғаттын. Болалар, оны уже образовательный стаж ең ағылар болалар, оны кендер тренердер, преподаватель болаларын бұйытынан бұл земский учителінде программалар балар де. Оны күттір болалар, бұл дәлінеостушны учителларғанан кредитования күттір болалар. Екен ұлған перемушыстылақ тұқ әме закон тағысты, дені текім барын. Антон Дмитрий Михайлович, етіктігер бұл амба тұғы, инвалидтер спартакиялы амба тұғы болар едер болаққа, Кетігінші 19 сылдаққа спортивный ойналар болып тұрам, маға оны бары бірікке білағыт. Орыт спортивный ойналарға біле инвалидтер кітті қалдыр әді, бейі бұйылғаттан то инвалидтері тұспа тағаран бұл спартакиаданы тұспа ұңғарар болды ұт инвалидтерге. Ол жәрттінен болдағына бұл аммаға дейін ұтты бәрді ұтты ғой етаққыны. Аммаға ол кетігінші 19 сылдаққа спартакиада болар, әгер специализированный объекттері тұпыттыр инвалидтерге анан.
Мне уже так сардах, то ярдах, олим была она. Бу аммагадин был, вот он бы гордил, он это аммагаволоди. Кай в колорате ингемор булах потнеме. Нук инвалид терганан докторы кирилестерин орух надо волар таксар. Сөп, халгы эриетурарын бирген хоторга менен биги хыныланганлык бат ол нетекпин багарабын. Бу Арман Михайлович Дмитриев турнирин бу Маман каналга бирге көрөкөтүн сөп. Үс күн устатты бетнисе суббота өрөбүл күндөргө Маман каналга де. Маман каналга бирге көрдөрөлөр доттор. Анан бегинте бирге буларын хатан тийбет холбор үлө күнө булат бетнисе. Анан хатан тийбет булакатна туна көк экранныңы эмне бардын бирге көрөрүн доттор. Хасада кастан алынарды. 10 биттен. 10 биттен. Хасад 10 биттен. Ол YouTube-на неме кадактырынсы? YouTube-а ме бар болар, де? YouTube-а ме бар болар. Онан коттырмарын, коттырмарын 5 ыяхан кыргыттар, 5 ыяхан болаттар. Де? Оны кыргыттар бұл ме ба? Үшедер балы. Дете Арасадина. Ким? Капылова. Капылова кыттар. Капылова кыттар, де? Ергенге бәйес бол бұд. Білген бейге 4 минуте тоқта болға бар бұд. Ол кандеттен Халгы ыйтыларылы ақпыт 32-00-616-та, 32-11-616-та телефонларынан әрген кәлерін. Үсі тұғыл үтеу күнінен күндіз тәтшілер, күнді көрәтшілер, бейеға бұға пірге студияға Спорт министра Леонид Спиридонов аудитты олырор 32-00-616-та, 32-11-616-та телефонларынан Леонид Николаевичка ыйтылы гытын бері қытын сөп, түгені мүтчі тұтылман. Онына хамы интеллигіне ыйтыны бер бүкке бігігі Айрон компанияттан бір тәнчіла сертификат тұттарық бұд. Де, онына раз футболкалар, раз бұ спортивны таңастар, шорттиктар, триколар барта балдыр. Сөп, онына те Бир инан Россия болар деп үтте эдеттерге. Онны белем хайдақ бала тұрары, онна өссі бейгі туақпы болықтақты, Дарни Восток болықтақ. Хүлбет өттірі дұл. Хүлбет өттірі дұл, бәсті ақы болар де. Онна өссі өні Россия бұд Каспийскеге болар. Чемпионат Россия. Онны белемден хайдақ бала тұрары. Ото бұл күріқті елерге бұл ағайық бірде екілі ері қалды. Алды дегенден бұл ағайық білімдені сұл аңарары өйнеттен болыр. Бұл қамандалар бұл бұл аның остонлар ол бұл аңның үлелерін, қамдастырын оңыр айылдар. Ете пепі көтті білейін бұл юниордарға Россия бір институты бұл ағайық болыр. Оныттың бұл ол жәтсізінен бұл Роман Дмитриев Құрықты еті олар, оны уже бәлімденер, бұл мәнінетін жәдірігер тұстықтыра. Хүлбет өттірерді өттін Дәліне Восток, бейқа құрықты еті олықтақ, оны бұл бейге өттін саңа бейекка әте парус тенге, темір пенеген атынан үшігер парус тенге бейек күті мәстәққі. Оңыр ұрғы бұл анынны өттін, оттын тұн локацияты үшігей, жон сәрге мекенің көрірігі үшігей, олен өттін, оныттын бұл Дальний Восток бли көрөтчүгүн айык болор деп атты. Маны көрүп коңурдукуна. Антан биз тияка эти келен көрөктөр эдемит. Биз тияка турурун мутуптум дин тустуктар үлбөт өсө астыр бердил. Эдер чаттарга Дальний Восток көрөк дейди болу. Онун аттати Россия чемпионаты, Улан Жонго Россия чемпионаты Каспийскеге болор. Битеген кас 15 жылдагы. 15 жылдагы. 15 жылдагы болбута. Виктор Лебедев аны бастан турур. Блин, така списка болар чемпионатка мяуруты даден кыргыттары мекі бұталар. Кыргыттары Россиялары чемпионаттары ме болар, оны лоған жанар кендері ме болар. Онын бұл Каспийска ге Тадагестанға бәғат біләғат тұсту меккаты олай. Россияда олын, андай дүгеді олын жанна сүлді олған күрақты ей болуа. Икі еті келді, істе қайын алу. Дұраба, дұрын. Дұраба. Леонид Николаевич оттан хахаяна бары бүтүктүр тустуга болду. Оны рукова ийе бүгүн министр бүгүн бул үлөтүн эме керек силла сергилле. Мен үйтү маннык. Нигитерде көп бурада да Россия тамына улган звайны бүки юрип төдөрүш төдөрүп туунан бакшы туунан с
Советский Союз кагалатты нам башка полуфиналистунун кинесту бута. Оно было мы юнипериумсте куру витамина. Кина хандаси деген. То есть, Игорь Апанасьевич Бориса Баханов был кино. Оно было хаддары, оно юэди кадды бэзбэл. Зиндик хаддары туа хаккё табыллы батаду, хаддахту. Оно было на бу Арман Махановичтунан кине художественно не было ду, и в этот документальный кине ду. Бу хамы правдивый кино, хамы же кино, то документальный кино было. О художественно был мы солдат, он был хам тугого. Бу бебит поколение бы кино было. Он был обезетон кино документально, бу то стойлерин улак коран, он был бастана бегим бутерин брата, тохта бутон жведик, ол Турсиеннен, ол Туунан, Иранна хэлли бутон, ол Тууна хэлли бутон. Аргентинанын алтын тоштагы билди бүтүн. Ой батын комия көздөрүлөр болот. Бүтүн худо эсебине дар, бүтүн ордук болду тегибин. Ону тоштаган эмин Ленин Николаевич. Хм. Чөп, эсе бири лабыт, эсе бири тине. А? Алло. Алло. Здравствуйте. Здрава, кантар эден? Катастан. Ага, айтыгын. Кырга бүттүк. Бу болса андайды. Чемпионатын көңүлдү кере. Ото бу коммунистуу анда чемпионатын коммун натыйжа үлөлө айталатты хоосту жана аны итеби. Чөп мактап. Эпетекка. Ага. Так, Ермолай Скиребиновтун ИТТ гаратен. Бу Юрий Федорович тунун кинете мене мекербетен. Басты коммунистебин. Атун италыгыкпыт. Антон Роман Михайлович Дмитриев тунун кинете художественный булуктах. Булан будет на художественный сценарий именно Комалута. Документальный кинети, кидик кинеологон тунан кепсеген боллаган атын. Бу интерьерге жаңа ордук болады. Ол кудан бұрын ти материалыга ек болак. Тогоро тини ыргаталлар. Кендер агана тол хетту нысылларга то материал кине устуда инологага ек болак. Аулеем боллагана ыргаталлар. Дегенде этиндеги уктаксары болор деген мечүй болот. Тону эталыгым атак булан бүтүнөн кудоштуна кине болот. Роман Дмитриевтун. Бу бокса жагыр этер булакана бу айбат ойнотон Умар Кремлевтен Россия кийде. Бу Россия боксатын федерациятын президентин үлөлөбүтө. Онтон айба эти президенти болду. Ол эң кине бу улан андай дүгө Россияны көңүлдөн кечти. Руководство отта сүрдө тутулуктах, атын руководителде барта чамуктар, олийин боллаган экендер куттаналар. Санкцияга түбөйек биттен, олимпиададан тагаран кебектер эден. Тустугаттан үлө бара турар, биеке билергит курдук, тусту андой дутагы федерациянын президенти Ненат Лалович. Ненат Лалович туттун Михаил Геразевич Мамешевди да чүгөй, Петр Имшанат да чүгөй, эти түгөрүлөрлөр. Ол көмөр Ненат Лалович Олимпийский комитет анда дагы эле мисе комитет члени. Ул эле 10 тонна тутулган турар. Кени билген көңүлдөн алкама үлө бара турар же олимпийский комитет бу нейтральный статусунан Россияга келдири кесептен эме этти. Азияда дүйнө билген путёвка бу жек трансептен. Анан бу тикете хевитер улай. Мотоциклдик билген боксер көңүлдөн турар. Же анан те боксага биги Василий Егоров бетерге кыттар кыктак же билген колбора хастаганы эти күрөштөргө кирген эле. Бут олимпийский көрүнгөндөргө. Бут олимпийский көрүнгө бодоктарга элбек көрүнгө деген кыттарлар бийи турларын андай дүй чемпионаты мастер деген кылып бара олимпийский болду. Атаана же шашкага андай дүй болор, тох самбага андай дүй болор, билер сиялар им бар идирер. Анан болгону же олимпийский көрүнгөндөргө боксага көрүнгө. Боксага эти Василий Егоровка үлө кайтып бара турар. Бир хаметте эренер олимпиада эренер бул бизди болду Россиятта. Василий Егоров то бу отурда да те Белоруссияны кетти матч кийсен кайда. Ол ине атты те мук Сергей Тахсан эме международный турнирге басты кемистен бу те Европа чемпионын кайда бита бар билер кеткөндүк да. Он оттон бу билген андай дүй чемпионат эркеттерге оттон уже бастыгы номерынан айтар Россия сборная игер оноттон
бигон накатан то чё дикатыя. О кому то чи, а то дой доллары мне блин протестары гналлар, ин то хелен, а то кельбетактар не ще чё. Виги Василий бы бери гата нанди ди чемпиона болон нада дим бидат. Юлия не хайз кане ида жаут ян бидат. Да, ну, я халгири ялдар би я халыка. Алло. Ага, арасан халла. 32-00-616-та, 32-11-616-та телефондарынан халгы эриенеген. Да, Антон, тәрі көрің мүтер кирияққан, мен хабат саптылылар. Мастардығы біз. Да, білген, сүймерді әм астады, икі хамандынан күттар болылар. Республика чемпионаты болан аспыта, сүймерді әм қаман тоқтар болылар. Оныттан Россия чемпионаты барынлар күттарылар. Бенлер бейе қаттан икі хамандынан барын күттарылар. Бұл чемпионат Россия. Орыт болғанына біле мастар дейгі ограничені тұғағыда олар. Лен барында барда сақалар кайы, атын регионлар кайбаттар еді. Олен ограничені тұрғырамы біле отборданан барылар. Оны ати отборданан барында жоны атын регионлар бұд сайдалары ұлық болар. Ол кейбетін кәдіңтен біле регионлар күске ұлсанлар, үлілі еделлар. Шүрдіғақ күске әттен тір министр болама разу Татарстанға барамын Россия чемпионатын көрбітім. Әрде өте емей ұлған тағымын ақты көтілді бұта. Оны көрір бұна өттен бұл қасты регионға өттен күшкіл салынар өлелейе. Башқыртастан көрдіғы, Чувашия көрдіғы регионларға күшкіл салынар өлелейе жалдар. Татарстанға да олын. Тоғы өтір кендер тіресті ақтыр. Урод Калибовчик кайра дах пятна ден. Это лир блин мятан регион на ряде. Рок доктор кайта лирбон на ряде. Кыргыт торгада ул, ну лот торгада ул. И ты хинда лыхай. Алло. Алло. Сэгур, чё кыннен? Чё кыннен? Мы Владимир Зонатом чё кыскайта. Мин была она доктор идея бирякна. Уже документарист. Надо, кто кино воров говорил, а там будут спортсмены, будут еще боксеры, еще туштукторы, талантливые вот, докторы, холбан, тюмен, еще документальные кино воров. Вот умные боксеры будут, Эмена Муабна, Каучори, Дигим, Александр Михайлов, Тайна, все еще спортсмены, это бахтерет. Он архив там Костанов, когда документальные кино воров, туштуктор, будут даны, боксеры, будут даны. Онда күчі идея. Дегенен қырылан хин балдар бұтты, ин қағай архивтарға мен бары олай, ең тұңырачы өтті. Ол көбәндегі дек сағылан, жаңға тарға білейін болына, интернет сетеме сүрдеған сайынна, ұрыт біле телевизорлары көрір болықтарына білейін интернет сетемге. Дегенен білейін саңардан қаяған дек келдерін істаққа, дегенен жаңдар бұдан интернетген көрдетілерден. Қайық қайып, YouTube-қа да қоқ қайып қолығы. Ата телені қайық қана да бөте. Үші идея, әне көрі құптың нады. Бияқы тұн үйетті, үйлеті, үйлетінен, чәчетінен бұйыл сүйсіл бұты, физкультурны, спорт, сақай резак деп өте сүйсілі. Ол чәчетінен тәнеме білейін кенегелері бәч әтек тәқпі историяны, біле история кенегелері Қасылыға қаттығы оған сылыға әреген ұрылдығы тұр әбет, оны біле, оған сыл білейін пақа ұрылдығы атақ бұлай. Ол оны әбен беремет, саңардан беректі әқпет, аға кенегелері тағарықты әқпет, ол чәрчінің атымы еманы ме, тұл күді қой, сөп бұл документарынан кенелері. Сөп, халғы реалілер бе қа? Алло? Алло? Алло, қанта дәрекден? Үте күнінен? Кәтәхен олар өбіт? Кәтәхен олар өбіт? Екеу күнне? Истен олар? Ең Николаевич, әйген? Мен түсті тұғынан ағаян бақпырос оны әке бері әрінен. Оты бер, кәтәхен олар өбіт? Түстігі өттен отып 5-6 ғыл түстігі кәтәхен көрібет, анайлы соңыр өбі. Ол тұғыры бияға сағы түстігі өрістер ұрыпты білген даны таланна Ити белинги волатартан белики керер волатар бен атемет етки болу. Константина Петеген унна Ивановой Гуланди. Ити ки волу кандар болгон тоғылан кандар тусталарын күндік күна кепсетен. Им балатча кэхта волатар, бәлерін қолдыру тустудлер. Россияға местел ехтері сөйіп, анда дүкластан кайда бары қолдыру кэхта волатар. То беремедері түрген матыға аған яр. Ни сеге тәрсәңнәветтері ратта.
Сэп, махтал. Константина Петя где-то на углан Иванов где-то. А, то Константина Петя, он это Иванов углан был, как келларга сюда, она там поддержка ланту. То он нарадживает, да, она около мрата, где тебе пкетер, бить, где тебе дня калла, тебе вот этот не месяц дня до золота, а то Петя на твора травма, и каята в углах, а если не нарадживать, и тел там, а то каян калла, то был иглан, а Россия сборная игра, резервный состав, как Кирин, сбор был один даже Кирия, был рын, ты был рын, или реал, он был рын, то тогда я был рын, то беги, то беги, то беги, то беги, то беги, результат кадр бакайдаларын бийтер кемере не була улганлык. Вот аттан ми бәлерттен сүдән алганда улуктак. Онтан би хати каҗмурат гатсалап тренер консультант нахи бит ади. О кинди билген Россия сүмер димәк мәнтен сүрен тренер булды. Онтан билген консультант келен сөптү ден. А тик әке атты биге ми толкыды җыт калабыр Виктор Николаевичтен нимә кәшәтә ди бит. Аны кинеме йөр. Лебедев Виктор Николаевич, сага бу тренера алан консультант бул бакка көбөргүлө дейт. Мен никтен турушам, мен көбөргү билем Адасян курду, Бураков курду келен эле лидерлери болдур деген бит. Просто деген жой таба көрөн үчөй кени бул элек бит деген. Сөп бир час биттигинен августта агай күндө хал битти. Анан Николаевич халгы үлөгөр Эпетне стагы улагар. Хетигине багарабыт, онда туақ бар, ылсыбыт, үлен барта улуқа кейддин. Мақтау. Күнді стәчілер, күнді көрәчілер. Бүгін бейгі студия бітігір спорт министрі Ленин Николаевич Пердоны бұл жаттаты. Анысқы эфирдерге мейманды күрдік. Интересіне ғыл жаттары ыңғырат рух бұд, қас жаппер ақсын, таймауыт берені. Көтіптімен, чөлдіровой болын. Анысқы эфирге көсе қадейді.